Jesu Kristu ti nami elokdi tsin mungasi anu gagabdiba ap sawa da tahari mesi wan ai tsin amusi kose. Amen. Hawaba nure. Nen ai idage mahe ha netes karoma aungang asa. Turo sintanis Polutis Korintin ing wa. Nonan itanang asa hu kuesen ing arang as. Isi hun as kose man arang ade. O idage ni komeng aku. Juan ams kene tirami, Kain ositi u, chi kau kau, ke Kristu ba. Kuesen ing arang aro sahu, elok ting hau sisen au kumke sikuma. Saduke a elok di hana ai, Saduke a elok di kuru ai, elok di komi, tida mahe haban oadage, ka ai om kuru ause, kau kau saratui. Chingip ken ip ai ni om. A mat wabako maditan is ai omsa. Nui kau kau e i khoi khare a tui o huyau. Tui e ha tui nga di Jesu Kristu ba. Chi ke khue ba ne kau kau ai om huning uri, chin uring uri, chi kon chausan uidi, chi hain, chi tan, chi koro kau di, china. Oke hamita koa, ti sisena nirang hai, nga che kum nira hain hai pio. Ais kabira hain hai huyau. Chi madita tarita koa, ti sisena i khaisaske, aisa nira aisa, khoe ti siseni ka hao. Is aike omi, oke amnai nira ho. Chi khoe ti siseni ka hau kuhe o. Oke amna sa nira kaba. Khabeken i oba nira sauhe. Ais khas akase. Antama dikanga. Ele di temben tu a khaye. Chi ele kakap saduna anha khaye. Uni kan arang asa. Ele di tembel la kan uring uri i. Nga ete ele ba nira uring uri. Ele di tembeli ke an anu huyau. Chi sadu ke an i. Ngabas kose ele ting anu huasa. Kutse. Kobare samidi amaptide. Sisen uti am kauga. Idasang aisa sas kauma kemi. Kobaba. Amen. Ngam sabedo. Ada angkare saradi kakaba. Siran aibu hasa om aris aka kakauti angka si dagira. Siran aibu hasa. Angka dagira. Kauti om arisa. Siran aibu rahuan airanga kais aroma. Kai ase dage ira dihas ha ibae. Kauha Kristu tite. Saru dihas auga om di ai, hadu aba, nudu haba, audo dinga, chikadin deba, hadu a, saru dihas ke, elok din oa basa, ngawe khas ni khaisara i kagai. Chidage ran angka, ha a kurisan tina, saru dihas, Ge Nebraska mâ ai caî ase khadi ra i kankan da ge ra hâ tu a sadu wa do khadi nece delo khan wa bas nai kaiza. Ômbi ai ânka tu da ge ra temi i da ge nece sna tamahe a khoasa. Nang ai i ge Paulu ba Korin ina khoa ba hâ i khabe nece sadae ora ko ba he sa sadu khara tora gung. Neba da ge ko khom ai hao sisen ao kha tsi elok hana ai tsi kuru ai duha. Ne khoas na i da ko khom ai kha tari kha neng hao sisen ao kha. Neng hao sisen ao kha ge Paulu tsi Apolo tsi kha. Paulu ge kaing osi ting hu tsi tao ka Kristu kha Korin ina na ge ing ai kere khoa ba. Khabe iske ne khoa sa nece sada ora ko ba. Ada nece tida sadu kha tora gung. Tsi khabe tai e elo ba ne khoa na ura kao kha da sa nai mi ba dure. Elo ge kao ma khon wa ni kaing o. Sin khadi ama an sabani si khaiza. Temi i da ge neng anu khoas Paulu tisa sadu khara tora gung. Nedi ge Paulu baram ni elo ti khomi ida mane haban oa da ge ka ai ôm kuru ao se kao kao sa ge tui. Tsi ni ken ip ai ni ôm. Ap ma wa ba ko madi dan is ai ôm khaisa. Ap ma wa ba ko madi dan is ai ôm khaisa. Tari tirami Paulu ge nga ama ka kore madi ta kao kao ai ôm sa. Paulu ge rami bada kao kao i ge tui e ha. Tsi ne kao kao i ai i ge ma i hoa e tari tai i hoa e ni ôm. Madi ama ka ni kao kao e i ge khoi khale a tuing oa. Tui a tui nga ge Jesu Kristu ba nes ge kaing hoas neces arama da mae hasa. Ti kue do tsi ngam khabe do Kristu nga sada ge khoi da ase ne nubai ai uia. Tsi da ge sada tui kao kao ka tui ha. Ne ku ai ai tui e ha Jesu Kristu iba hudara tora sen ka. Kai khainda ka ôm. Ora ge ai ki kao kao ka tui ba zena. Tsi da ge suri khasi ki kao kao ka tui ha. Kams kao ba hura ha. Kams ki kao kao ka da ge tui ha. Huiku ki kao kao ka da ge tui ha. Tsaling ai khasi ai ne ku ge sada tui ha kao kao ka. Os ke khoa sarami os ke am na e hoti de. Uan nga sen. I ai tsuma homa sen ai ma tui tui be khoi hura ka e. Ai tsuma uan nga sen re ma kao kao ku hu kao toma ka tui ba sen ha kaisa. O dari ratō si tau tace, mā khoe wai ge khu ti kau si ba tōa si tau dōmā. O ige khoa sa khoe ti sisen ni ka hao. Is ai ke omi, is ai ke omi, o ke am nai mira ho, tirami, hui ke, kuye hap Yesu Kristu ai omre, sa oma. Ne kau kau ai ka omo, otken hanu sera omo. Ne kau kau ai ka sa kau kau ba akuyo. Otken hanu kau kau ai oma. An dama dukama. Elok ti tembel du a khaye. Ti elok ka ka saduma an ha khaye. Ti ke Paulu bara khoa nam sabe dokuna. Ne da ko kai tui hukuke elok tembeli ma a han oa. Asa tembela kai kau kau ai omwe. Ne ke Yesu Kristu ba. Sa tembeli i asta oma kai kau kau Yesu Kristu ai omre. Nama katai ma uskuza ni idu mi ti aure. Sa ui ka koka, tu ui ka ha o, o ti umusen, o ke elok ti kre, kan a wa ba na ha ba. Sala tau ku, sin ai te mira kai kai, sin ai tin anu nisa, ni ha, kuba tu sadaka. Amen.